Цард цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Ацы ӕмбисонд бирӕтӕ зонынц, фӕлӕ адӕм ӕрвылбоны царды зындзинӕдтимӕ куы сӕмбӕлынц, уӕд уыцы фарнхӕссӕг рӕстӕгыл арӕх фӕгуырысхо вӕййынц. А изӕр бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм цардыуаджы дыууӕ фӕзындыл. Сӕ иу арӕзт у уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл, иннӕ та Ӕргомгӕнгӕ бацархайдзыстӕм, адӕмы бирӕ азты чи тыхсын кӕны, уыцы фарста аиуварс кӕныныл. Цӕуыл уыдзӕн нӕ ныхас, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Ӕхсызгон хабарӕй уал райдайдзыстӕм. Хӕххон-металлургон техникумы студенттӕ ӕрхъуыды кодтой ног проект. Нӕ республикӕйы разамынды зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд. Баст та у адӕмы ӕмӕ ӕхсӕнады цард фӕхуыздӕр кӕнынимӕ. Бӕлвырддӕр, энерги фӕстауӕрц кӕнынимӕ. Ӕмӕ йӕ чи рхъуыды кодта, уыдон та сты не студийы уазджытӕ. Ӕмӕ уын сӕ бацамондзынӕн. Борадзауты Ирбег, политехникон, раздӕры хӕххон-металлургон техникумы ахуыргӕнӕг, Ходы Умар ӕмӕ Теблойты Сослан, уыдон та политехникон техникумы студенттӕ. Алы боны гас нӕм цӕут. Ӕмӕ Ирбег дӕуӕй хатыр курын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ацы хатт райдайдзыстӕм кӕстӕртӕй. Иугӕр афтӕ айхъуысти ӕмӕ ӕрхъуыды кодтат проект, республикӕйы разамонӕджы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцынди, йӕхӕдӕг уӕм бацыди, уемӕ аныхас кодта, уӕд ма нын ӕй схъӕр кӕнут, цавӕр уадиссаг проект, ӕз ӕй зонын, фӕлӕ йӕ сымах схъӕр кӕнут. Умар, дӕуӕй райдайон. Ну, проект вообще использование солнечных панелей в промышленном и фабри... Она его проекту, да? Его презентации. Использование солнечных панелей на крыше фермы для резервного питания и электроснабжения. Угу. Ӕз ӕй фӕлдахдзынӕн ды дзургӕ кӕн. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ ӕрхъуыды кодтат ахӕм проект? Цы энерги ис, уый уын фаг нал кӕны? Нет, мы придумали этот проект для экономии, это во-первых. Для потому что солнечные панели, они экологически чистые и не загрязняют внешнюю, ну, природу. А, Ома дӕ фылдӕр хъуыды кодтай экологийыл? О. Угу. Сослан, ды та? Хи хӕдзар дын ис ӕви фатеры цӕрыс? Хи хӕдзар дӕр ис, квартирӕ дӕр ис. Тӕхудиаг фӕуай. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, коммуналон службӕты куыстимӕ арӕх сӕмбӕлыс ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕзынд ахӕм хъуыды? Ӕртӕккӕ сӕ равдисдзыстӕм мӕнӕ. О, ахӕм хъуыды дӕр фӕзынди уый тыххӕн ӕмӕ солнечный батарейтӕ бирӕ экономныйдӕр сты, стӕй адӕймаг токыл дӕр къаддӕр ӕхца хардз кӕндзӕнимӕ. Ӕмӕ зынаргъ не сты? Ну, сты. Ӕви уӕддӕр асламдӕр рауайдзӕн, ныртӕккӕ цы хардз кӕнӕм, уымӕй? Уый фӕстӕ сабыргай сӕ куы райсат, уӕд сӕхи оккупат кӕндзысты. Ӕмӕ йер зӕгъӕм, сымах гыццыл наукон куыст дӕр бакодтат ӕмӕ баиу кодтат экологон ӕдасдзинад ӕмӕ энерги фӕстауӕрц кӕнӕн, стӕй адӕймагӕн дӕр йӕ хӕрдзтӕ къаддӕр куыд кӕной, уый. О. Уый уын исчи бацамыдта ӕви уӕхи зӕрдӕйыл ӕрфтыд? Нӕхи зӕрдӕйыл ӕрфтыд. Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕмдӕр цӕимӕдӕр сӕмбӕлдтӕ коммуналон структурӕты. Афтӕ уыди? Ирбег, ды та цы зӕгъдзынӕ? Мах алы аз уыцы батарейтӕй гыццыл ӕвдисӕм. Алы проекты мӕ ныр та нӕ зӕрды бацархайын уыди, фӕндыди равдисын уыцы панельтӕ пайда кӕй сты, уый ӕрдзӕн дӕр. Куы райсӕм Герман, науӕд Франци, уӕд Германийы 30 процентӕй фылдӕр сӕвӕрдтой ахӕм панельтӕ. Государство сын дӕтты субсидитӕ, цӕмӕй сӕ хӕдзӕртты сӕрты вӕрой уыцы панельтӕ. Ӕмӕ сӕм ис 2005 азмӕ проект, цӕмӕй иууыл йедмӕ ацӕуой солнечный панель, солнечный энергетикӕмӕ, уый. Уымӕн ӕмӕ иууылдӕр ӕй зонӕм, мӕгуыр кӕй сты ӕрдзон фӕрӕзтӕй, мӕнӕ полезный ископаемыйтӕй. Уымӕ гӕсгӕ. Стӕй дих кӕнынц, чи сног вӕййы ногӕй, йӕ бӕрц фӕстӕмӕ чи райсы, стӕй къаддӕргӕнгӕ чи кӕны, уыдон дӕр, нӕ? Ӕртӕ хуызы панельтӕ сты. Сӕ бон у 20 азы бакусын, нау та дӕсмӕ 20 азы, уымӕ гӕсгӕ, аргъмӕ гӕсгӕ. Мӕн бафӕндыди нӕхимӕ дӕр скӕнын. Уӕрӕсейы куы райсӕм, уӕд Уӕрӕсейы кӕнынц 300 хайы. 0,03%. Ӕндӕр нӕй. Ома дзы бирӕ нӕ пайда кӕнынц, нӕ? Ӕмӕ уӕд куыд ахуыргӕнӕг дӕу дӕр афӕрсон, сымах уӕддӕр ахуыр кӕнут экономикон фарстатӕ дӕр, техникон фӕзындтӕ дӕр. Ер ныртӕккӕ фылдӕр пайда кӕнӕм цӕмӕй гидроэлектростанцӕтӕй, хъармдӕттӕг станцӕтӕ, атомон станцӕтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон та, о, бирӕ хъомысджындӕр сты, бирӕйы фаг кӕнынц, фӕлӕ тӕссагдӕр сты. Уыцы иу рӕстӕг та фӕзынынц ног хуызты, энерги исӕн ног хуызтӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ, нӕ паддзахады фылдӕр раздӕры энергетикон ресурстӕм гӕсгӕ цӕмӕн кусынц? Мӕнӕ ацы солнечный панелтӕм ис хъӕддзинӕдтӕ. Мигътӕ куы уа, мигъбон, къӕвдабон, уӕд нӕ кусынц. Сӕ уырыссагау Ӕрмӕстдӕр хуры хъармӕй, нӕ? О, уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ ис, мӕнӕ мыдтӕ чи дары, мыдыбындзтӕ чи дары, уыдон сӕ бон у райсын иу. Ме хохмӕ аласдзысты мӕ хурмӕ гӕсгӕ зил, мӕ дын уыдзӕнис электрон тых. Фылдӕр энерги, нӕ? Ӕмӕ иугӕр уӕ проект равдыстат, иугӕр уӕ проект базыдтой, уӕд исчи сцымыдисимӕ дзы райдыдтой пайда кӕнын сымах проекты руаджы? Мӕнӕ Августовский совещаник, уым сӕмбӕлдыстӕм, уыцы презентаци скодтам. Ӕмӕ хуымӕтӕг адӕм дӕр нӕм цыдысты, фарстой, куыд у, цы у. Ис нӕм ахӕм куыстуат, кӕцытӕ сӕ кӕнынц, зӕгъгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ ӕмӕ уыдон бӕлвырддӕр дзуаппытӕ, фарстатӕн дзуаппытӕ ратдзысты. Ӕмӕ цы куыст, дӕ ныхӕстӕн айсон, цы дыууӕ куыстуаты кой скодтай, ома дзы пайда кӕнынц, уый сымах проекты фӕрцы ӕви уый размӕ сфидар кодтой? Уый размӕ, мӕнӕ махмӕ Ирыстоны уже райдыдтой, уже дыууӕ куыстуаты скодтой ахӕмтӕ, уымӕн ӕмӕ ацы солнечный панельтӕ сты хибар электрон тыхӕй. Электрон тых куы нал уа линиты, уӕд адон скусын кӕнӕн ис, ӕмӕ иу фондз сахаты кусдзысты. Хорз. Ер цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, хуры тӕвдӕй чи кусы, ахӕм батарейты тыххӕй, ӕмӕ ма йӕм бакӕсӕм, кӕддӕра дзы сымах исты цымыдисдзинад сбӕрӕг кӕниккат, куыд специалисттӕ, афтӕ. Кӕсӕм? Табуафси. Фӕстаг рӕстӕг адӕм се ргом здахын райдыдтой хурӕй кусгӕ батарейтӕм. Афтӕ конд у, ӕмӕ хуры тынты хъарм йӕхимӕ ӕлвасы, ӕмбырд сӕ кӕны ӕмӕ сӕ раивы электрон тыхмӕ. Ахӕм ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ уӕлдай пайда уыдзысты, электрон тых кӕм нӕй, уыцы дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн. Бестауты Сослан цыппар азы размӕ райдыдта хурӕй кусгӕ батарейтӕ фидар кӕнын. Кӕм кусы, уыцы организацимӕ фӕсарӕнтӕй ӕрбахуыдтой сӕрмагонд специалист, цӕмӕй йын батарейтимӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ бацамона ӕмӕ йӕ сахуыр кӕна. Бирӕ адӕм нӕм вӕрынч, мах ацы хаххыл уже кусӕм цыппар азӕй фылдӕр. Фылдӕр нӕм ӕлхӕнын байдайынц фыййӕуттӕ, мыдыбынджытӕ чи дары, уыдон, ахӕмтӕ. Хӕхты цӕвӕрын байдайӕм, рухс кӕдӕм нӕй суазӕн, ахӕм бынӕттӕм. Ахӕм батарейтӕ кусдзысты дыууын фондз азы бӕрц. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аслам не сты, фӕлӕ цас ӕмӕ куыд кусынц, уымӕ гӕсгӕ уӕддӕр иннӕтӕй пайдадӕр сты. Стӕй ма бӕлвырд зӕгъӕн нӕй, хӕдзары ахӕм техникон ногдзинад сӕвӕрынӕн ӕхца цас бахъӕудзӕн, уый. Аргъ аразгӕ у батарейты хуызӕй, йӕ хъомысӕй, йӕ дӕргъ ӕмӕ фӕтӕнӕй, цас рӕстӕг хъуамӕ кусой, уыцы миниуджытӕй ӕмӕ ӕндӕр бӕрӕггӕнӕнтӕй. Сты дыууӕ хуыз: монокристаллический ӕмӕ поликристаллический. Уӕлдай сӕ мидӕг ис ӕхсӕн. Монокристаллическийӕн йӕ къоппады фылдӕр у. Хурбынаты монокристаллический панельтӕ хуыздӕр кусынц ма уый тыххӕй махӕн нӕ регионы хурбонтӕ фылдӕр вӕййын байдайы. Ӕнӕуый тыххӕй монокристаллический-тӕ хуыздӕр сӕуынц. Ерын Уӕрӕсейы рдыгӕй Мӕскуыйы кӕнӕ аууондӕр бынӕттӕ кӕм вӕййы, уым уже хуыздӕр вӕййын байдайы вӕрын поликристаллический-тӕ. Сослан цы дуканийы кусы, уым дӕр пайда кӕнынц хурӕй кусгӕ батарейтӕй. Дуканимӕ электрон тых уыдонӕй цӕуы. Батарейтӕн тӕссаг нӕу ихӕй дӕр. Ис сыл тӕнӕг цъар, ӕрдзон фыдбылызтӕ йӕ чи хъахъхъӕны, ахӕм. Солнечный модультӕ вӕргӕ ӕмӕ хъуамӕ кӕсой хуссарырдӕм. Хуссарырдӕм куы нӕ кӕсой, уӕд сӕ куыст, сӕ тых сафынц. Уымӕ гӕсгӕ хуссарырдӕм куы кӕсынц панельтӕ, уӕд зымӕгы дӕр ӕмӕ сӕрды дӕр хуры тынтӕ исынц ӕмӕ нын дӕттынц электроэнерги. Хурӕй кусгӕ батарейтӕ ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг не сты. Пайда сӕ кӕныс ӕви нӕ, уый алы адӕймаг йӕхицӕн хъуамӕ сбӕрӕг кӕна. Фӕлӕ йӕ хӕдзары электрон тых кӕмӕ нӕй, рухсытӕ арӕх кӕмӕ нӕ хуыссынц, кӕнӕ та коммуналон службӕты куыстытӕй разы чи нӕу, уыдонӕн хурӕй кусгӕ батарейтӕ сӕ тых ӕмӕ хъомыс ӕнӕмӕнг пайдадӕр уыдзысты. Саулаты Дзерассӕ, Гаглойты Артур, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Цымыдисаг мӕм фӕкасти, чи дзырдта, уый дӕр миййаг сымах студент нӕу? Нӕ, зонгӕ стӕм, иу лӕппуимӕ иумӕ кусӕм мӕн ацы проектыл. Дӕ сӕр куыд тылдтай, уымӕ гӕсгӕ дӕ афарстон. Ӕмӕ ма мӕхи цавӕр хъуыдыйыл ацахстон? Сослан куыд дзырдта, афтӕмӕй йыр зӕгъӕм, куыстуаты сӕрыл уыцы батарейтӕ сӕвӕрдтой, ӕмӕ дукани дӕр кӕм кусы, уый уыцы энергийӕ ифтонг кӕны, фаг кӕны йӕ хъомыс фаг у. Ныры технологитӕ та афтӕ сты, ӕмӕ ма суанг мӕнӕ дзыппыдаргӕ аккумулятортӕ дӕр ӕрхъуыды кодтой. Ды та афтӕ зӕгъыс, ома хъуамӕ хур ран уой ӕмӕ ӕдзухдӕр тӕвд ран, хур кӕм тавы, ахӕм бынӕтты, нӕ? Ӕмӕ йыр зӕгъӕм, ис гӕнӕн ахӕм батарейтӕ баиу кӕнӕн аккумулятортимӕ. Ныртӕккӕ мӕ нӕ хъӕуы электрон тых хардз кӕнын, фӕлӕ йӕ изӕры скусын кӕндзынӕн, дӕнцӕгӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ дукани дӕр афтӕ конд у, боныгон кусы сетевой хуыйны, ис ма гибридный дӕр. Мӕ гибридный та боныгон кусы, мӕнӕ кӕм уыдыстӕм, хицау нӕ кӕдӕм арвыста, нӕ сӕргълӕууӕг, уым афтӕ ахӕм проект хъуыды кӕнӕм. Боныгон дзы административный здани дӕр кусы, изӕры ӕдмӕ акъӕпп кӕндзысты теплицӕтӕм, афтӕ кӕнӕм. Ӕмӕ ӕхсӕвыгон рухс кӕндзысты? Ӕхсӕвыгон та теплицӕ кусдзӕнис. Уый ӕхсызгон у. Сослан, дӕу дӕр афӕрсон. Мӕнӕ де мном куыд загъта сюжеты, афтӕмӕй уый загъта, ома хорз уаид, мыдыбындзытӕ чи дары кӕнӕ хохы чи цӕры, уыдонӕн пайда уыдзысты ахӕм батарейтӕ. Дӕумӕ та куыд кӕсы, фылдӕр кӕм бахъӕудзысты? Йӕ зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны. Афтӕ ахъуыды кӕнай, уӕд фылдӕр сельскохозяйственный Хъӕуон хӕдзарады, нӕ? О. Ну, тхан ма уым теплицӕ теттӕ нӕ вӕййы. Ма так. Ӕмӕ сӕ хъомыс та цавӕр у, уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, мощность. Йӕ уыцы батарейтӕ куы сӕвӕрон, уӕд дзы, зӕгъын, мӕ бон цавӕр куыстытӕ кӕнын у? Ну, сӕ размертӕ дӕр разный вӕййынц, ма сӕ мощность дӕр разный вӕййы. Допустим, мах кӕцы бавдыстам, уымӕн йӕ мощность уыди 600 ватт. Мӕ бон уыди 16 лампочкӕйы осветить кӕнын. Ома иу фатеры фаг уыдзӕн, нӕ? Зӕгъӕм, ӕртӕуатон фатер, нӕ? Стыр люстрӕтӕ кӕм ис, ахӕм. Ӕртӕуатон фатерӕн фылдӕр хъӕуы. Фылдӕр хъӕуы? Равдыстам гыццылӕй арӕзт кӕндзӕн, уый 160 ватт лӕвӕрдта. Дыууӕ къоблаты кӕм ис, уым хъӕуы цыппар цыппар батарей. О, йедтӕм гӕсгӕ. Рдӕбони загътой, цӕйас сты, цӕйас хъӕуы уыдон. О. Ӕз ма дард уымӕй размӕ дӕр ахӕм скодтон, цӕмӕй мӕнӕ административон зданитӕ систы общежититӕ, науӕд ӕндӕр коммуналон, коммуналон хӕдзӕрттӕ. Уыдон вӕрӕн ис ахӕмтӕ. Алы хатт дӕр фарста вӕййы, чи хъуамӕ фида мӕнӕ къӕридортӕн общедомовые пользование. Ахӕм дзы иу хатт иу ран сывӕр, мӕ кӕддӕра куыд равдисид йӕхи. Фӕлварӕны хуызы. Фӕлварӕны хуызы. Ӕмӕ фӕлварӕны хуызы йӕ зӕгъӕм, уӕ техникум пайда кӕндзӕн ахӕм батарейтӕй? Уымӕн ӕмӕ егъау бӕстыхай у, зымӕгон йе схъарм кӕнынӕн бирӕ хӕрдзтӕ хъӕуы. Ам та мӕнӕ хур тӕвдӕй лӕвар энерги. Нӕхи факультет скӕндзыстӕм. Уый бӕрӕггонд у? Фӕстӕдӕр у. Цымыдисаг мӕм кӕсы, мӕ уым уазӕгуаты ныууайдзыстӕм. Лӕппутӕ, ӕмӕ иугӕр ахӕм ӕрхъуыдыджын стут, Умар, цыбырӕй мын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, иу проект ӕрхъуыды кодтат, нӕ? Дарддӕр ма уым цавӕр фӕндтӕ ис? Ну, во-первых, мы хотим этот проект воплотить в жизнь, так как, ну, нам же сказали, что у нас есть шанс сделать его в Беслане. И для начала мы хотим его сделать там и уже посмотреть, как это будет. Бесланы кӕм? В станции у них техника, натуралистов. А в дальнейшем мы открыты к другим предложениям. Ног проектыл нӕма хъуыды кӕныс, нӕ? Сослан, ды та? Раст зӕгъы, Омар, мах уал нырма нӕма хъуыды кӕнӕм. Ног проектыл ма ацы проект сыххӕст кӕнӕм. Кӕцы курсы студенттӕ стут? Ӕз третий курсмӕ бахызтӕн, ӕртыккаг курсмӕ, ай та дыккаг курсмӕ, ома. Ӕмӕ иугӕр ӕртыккӕгӕм курсы студенттӕ ахӕм ӕрхъуыдыджын разындысты, уӕд чи рацыди, чи фӕци каст, уыдон та цӕуыл хъуыды кӕнынц, Ирбег? Цавӕр цымыдисаг проекттӕ ма Махмӕ дуальный обучение ис, дзырдтам ӕй. Студенттӕ кусӕнуӕтты исынц сӕ трудовой стаж. Мӕ рауагъдӕттӕн се мбис ацыди фсадмӕ, иннӕтӕ нырма кусынц. Мӕ фыццаг ӕмӕ фӕззӕджы ацӕудзысты. Афтӕ куы банымайӕм, уӕд 90 процентмӕ хӕстӕг уже куыстуаты кусгӕ баззайынц. Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсынц фӕстӕмӕ, уже сӕм фӕстӕмӕ хъуылмӕ кӕсынц. Ӕмӕ архайӕм. Алы кусӕнуӕтты кусынц, вагоноремонтный завод, трамвайный предприятитӕ, бирӕ рӕтты кусынц. Ӕмӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома фӕсивӕды нӕ фӕнды заводтӕм цӕуын, кусын, мызд гыццыл у, ӕмӕ лӕппутӕ афӕрсон, йе зӕгъӕм, сымах сразы уаиккат? Сразы уаиккам, куы нӕ. Ды та уымӕ? Кусын. Дарддӕр та ахуыр кӕнынмӕ кӕдӕм цӕуынмӕ фӕнд кӕнут? Ӕз хъавын ГМИ-мӕ. Я хочу продолжить работать после учебы. Ӕмӕ ныр кусыс искуы? О. Кӕм? Ну, на предприятии по сборке отопительного оборудования. Ома, уӕддӕр дӕ ахуырадимӕ гыццыл баст у, нӕ? О. Ды та цы зӕгъдзынӕ, Ирбег, ир лӕппутӕ сразы сты, фӕлӕ уӕддӕр арӕх хъусӕм ахӕм ныхас, ома, фӕсивӕд нӕ комын заводтӕм цӕуын, гыццыл мыздыл кусын. Сымах рауагъдонтӕй та сӕ 90% куысты бынӕттыл хӕст сты. Куыд уайы афтӕ, уый сымах хъомыладон куыст у, ӕви фӕсивӕдӕн афтӕ бауарзын кодтат сӕ куыст ӕмӕ сӕ фӕнды дарддӕр ууыл цӕуын? Фӕсивӕдӕн ӕй бамбарын кӕнын хъӕуы, кӕм ис ӕхца кусӕн, уый рагацау фыццаг курсы. Фыццаг курсы куы бамбарой, уӕд уже сӕхӕдӕг тырнынц. Мӕнӕ адон нын сты бригад, афтӕ хъавӕм. Мӕнӕ иу объект куы уа, уӕд ӕй райс, уый скӕн, та дарддӕр мӕ та дарддӕр мӕ иннӕты дӕр фӕфӕнды. Иннӕ лӕппуты дӕр фӕфӕнды акусын, сӕхи сӕ хъарутӕ бавзарын, кӕддӕра сын куыд рауайдзӕни. Уӕ ахуырдзауты цӕттӕдзинадӕн ӕвдисӕн уыдыстӕм уый WorldSkills-ы дӕр, стӕй алыхуызон ерысты дӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ, азӕй-азмӕ фӕсивӕды тырнындзинад кусӕг дӕсныйӕдтӕм тырны ӕви раздӕр куыд уыди, афтӕ уал у? Кусӕг дӕсныйӕдтӕм тынгдӕр се ргом тынг раздӕхтой. Мӕнӕ Сослан махӕн WorldSkills-ы архайдта, ӕртыккаг бынат бацахста. Тырнындзинад сӕм ис, цӕмӕй сӕхи хъарутӕй сӕхи взарой царды мидӕг. Ӕмӕ та ногӕй уӕ ӕрхъуыдыдзинадмӕ раздӕхӕм. Иугӕр ӕрхъуыды кодтат ахӕм проект ӕмӕ фыццаджыдӕр загътат, ома у экологийӕн ӕххуысӕн, уӕд ма, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕндагыл дарддӕр дӕр фӕнд кӕнут кусын. Ды куыд разамонӕг, куыд фӕндагамонӕг сывӕллӕттӕн? Кусӕм, алцы ног проектыл дӕр хъуыды кӕнӕм, дарддӕр дӕр архайдзыстӕм алы конкурсты, цӕмӕй фӕрогдӕр кӕнӕм нӕ, куыд ӕй уынӕм, уыцы проекттӕ, уый. Мӕ фӕсивӕд дӕр архайдзысты, сӕхи хъуыды дӕр дзурдзысты, кӕддӕра куыд уаид. Мӕнӕ Южный Кореяйы скодтой уыцы солнечный панель, адӕймагыл ӕй скодтой, кардиостимулятор, ахӕм ыл сӕвӕрдтой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ пъартфелтыл дӕр сӕвӕрынц, цӕмӕй телефонтӕ зарядкӕ кӕной, алцыдӕр. Тӕккӕ алы ран дӕр и. Ал, кӕцы ран дӕр ис кӕнӕн. Ӕмӕ ӕдас сты? Уӕддӕр хӕтӕлтӕ сты, уӕддӕр электрон тых кӕмдӕр хӕццӕ кӕны. Ӕмӕ миййаг феуӕгъди тел, уӕд тӕссаг нӕу? Бӕрц тӕссаг нӕу. Бӕрц нӕ дӕтты. Йӕ тых уыйбӕрц, уыйбӕрц нӕу, нӕ? Ома, кӕсыс, ӕмӕ дыккаг фӕзынд дӕр рабӕрӕг и, ома ӕдасдзинадӕн пайдадӕр у, нӕ? Фыццаджыдӕр телефонтӕ, стӕй мӕнӕ уӕлӕдарӕсы, уӕлдайдӕр та скъоладзаутӕн ӕмӕ фӕндагамонӕнты ис, рухсмӕ йӕ хуыз чи аивы, кӕнӕ ӕрттивын чи райдайы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ, ома, зӕгъӕн ис, уӕ батарейтӕй, сымах цы рхъуыды кодтат, батарейтӕ рагӕй ӕрхъуыдыгонд сты, фӕлӕ уыдонӕй пайда кӕнӕн ис цардыуаджы алы къабазы дӕр, нӕ? Ерма сӕ зӕгъӕм, ды кӕм спайда кӕнис, Сослан? Уыцы мӕхи хӕдзар дӕр спайда кӕнин. Ӕмӕ фӕнд кӕныс? Дӕр. О, да. Дӕ ныййарджытӕ демӕ разы сты? О. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, ахӕм батарейтӕ сывӕрын, афтӕ нын загътай, фатер дӕр мын ис, зӕгъгӕ, нӕ? Йӕ фатер сифтонг кӕнынӕн Уыцы батарейтӕй бирӕ зынаргъдӕр сыстдзӕн куыстытӕ, сыстдзысты куыстытӕ, зӕгъӕм, хӕтӕлтӕ ӕвӕрынӕй ӕмӕ центрон хъармгӕнӕн системӕмӕ баиу кӕнынӕн. Сымахмӕ куыд кӕсы, уӕддӕр сымах экономикон хай дӕр уӕм вӕййы уӕ проекты. Ирбег, мӕнмӕ гӕсгӕ ды хуыздӕр зоныс. Комплект аргъ сын вӕййы, уже иу комплект сты, цыппар хай сты, иумӕ ӕмӕ сӕ иумӕ уӕй кӕнынц. Афтӕ куы фӕзӕгъынц, мӕнӕ срок окупаемости. Срок окупаемости дӕ хӕдзарӕн же уӕй нӕ кӕнын. Мӕн мӕнӕ куы бахъӕуа, уӕд ӕй скусын кӕндзынӕн. Линии свет нӕй, мӕ та ис ер. Ермӕ хъӕу. Мӕнӕ уыцы срок окупаемости кӕмдӕр фӕсте аззайы, фӕлӕ ӕртӕккӕ свет мӕм ис, мӕ пайда дзы кӕнын. Кӕд нӕ радионад афтӕ бакастӕн ӕмӕ 20 азмӕ мӕнӕ срок окупаемости кӕй загътай, уый йӕ хӕрдзтӕ йӕхиуыл сбадынц. Дынджыр объект куы уыд, банымайӕн цы ис. Фӕлӕ кӕйдӕр загъдау, цы лӕггад нӕй, уымӕн фидыны бӕсты фӕлтау бафидымӕ дӕм уыдзӕни, нӕ? Ома раст ӕмбарын, Ерманыйос системӕйӕн ис аккумулятортӕ дӕр, ӕмӕ дӕ бон у электрон тых гыццыл амбырд кӕнын ӕмӕ дзы изӕрӕй спайда кӕн, кӕнӕ дӕ куы бахъӕуа, уӕд. Нӕ, Умар? О. Афтӕ у? Ерма цы хауы уыцы системӕмӕ? Афтӕ нӕ загътай, комплект у, ер зӕгъӕм, цы хауы ёсы комплекттӕм? Солнечная панель, инвертор, контроллер и аккумуляторная батарея. Полный комплект, он предназначен для использования электроэнергии, например, дома или на той же ферме. А на какую площадь? Ну, там зависит от оборудования, которое будет потреблять электроэнергию, и от количества солнечных панелей. Ӕрдӕбон Сослан дӕр афарстон, ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсынӕн. Ер Сослан загъта, ома, ӕз дзы мӕ хӕдзары дӕр спайда кӕнин, фылдӕр та дзы пайда кӕниккой хъӕуын хӕдзарады. Ерӕй ды та кӕцы къабазы фылдӕр парахат кӕнис? Ну, мне кажется, в промышленном или сельскохозяйственном направлении они, ну, у них срок окупаемости более быстрый. Ер зӕгъӕм, ахуырады къабазы та? Кӕнӕ фӕндӕгты хӕдзарады? Ну, например, если ставить дома, мне кажется, это надо делать в любом случае за городом и не в квартирах. Ды та афтӕ хъуыды кӕныс, нӕ? Фӕндӕгты хӕдзарады та? Фӕндӕгты рухсыты, федералон трассӕтӕм куы кӕсай, уӕд фылдӕр рухсытӕ хуры батарейтӕй кусынц. Уым дӕр сӕ ис ӕвӕрӕн, басӕвӕрынц ис. Хорз. Иугӕр нӕ ныхас кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, уӕд лӕппутӕ сымахӕй райдайдзынӕн, кӕронбӕттӕн та Ирбег зӕгъдзӕн. Ныр бакуыстат иу проектыл, бамбӕрстон ӕй, дардмӕ фӕндтӕ не вӕрут, фӕлӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг цавӕр фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтӕ ис, Сослан? Ну, нӕ фӕнды ахуыр фӕуынмӕ высшее образование имӕ поступить кӕнын. Дарддӕр уже адӕймаг высший красиво дарддӕр мӕхи профессийыл кусын райдайын. Ой, хорз у, Умар, ды та? Ну, для начала я бы тоже хотел закончить учебу, а потом уже либо пойти работать по специальности, либо уже поступать на высшее. Мне кажется, работать уже можно начать после окончания среднего образования. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы ӕмӕ уын бантысӕд. Стӕй ахӕм хъуыдытыл хӕст кӕй стут, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ уӕ ныййарджытӕн бузныг уый тыххӕй, стӕй ахуыргӕнджытӕн дӕр. Уыцы хъуыдытӕ сын чи бацамыдта ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл чи сӕвӕрдта. Ӕмӕ та ногӕй проекттыл, хъомылгӕнинӕгтыл, студенттыл ӕмӕ фидӕныл. Ног ахуыры азмӕ цавӕр фӕндтӕ, бӕллицтӕ, нысантӕ? Кабинеттӕ ремонт кӕнӕм, уыдзӕн нӕм Ворскилсы домӕнтӕм чи дзуапп дӕтта, ахӕм кабинеттӕ. Ис нӕм дыууӕ бюджетон группӕйы, фӕндзай адӕймаджы. Уый сӕрмагондӕй мӕнӕ электрон... Фыццаг курс. О, фыццаг курс. Факультет. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг курсы ныртӕккӕ ахуыр сты, практикӕ ацыдысты ӕмӕ сӕ ӕрвитӕм куыстуӕттӕм. Уымӕн ӕмӕ куыстуӕттӕ сын цы дӕттынц? Куыстуӕттӕ сын дӕттынц стаж, опыт, трудовой книжкӕ, фӕлтӕрддзинад, уымӕн ӕмӕ сӕ иннӕ рӕтты нӕ фӕисынц кусынмӕ. Куы нӕ йӕм уа фӕлтӕрддзинад, уӕд сӕ нӕ исынц. Уый тынг хорз у, уымӕн ӕмӕ цӕгӕйдӕр афтӕ хъуысы. Кӕд дӕм ӕртӕ азы нӕ бакуыстай, нӕй дӕм фӕлтӕрддзинад. Ӕртӕ азы кӕм хъуамӕ бакуса студент уӕвгӕйӕ. Мӕ махмӕ та уыцы программӕ ис, мӕ тынг хорз кусы. Мӕ дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕтты. Уӕ фӕндтӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, уӕ хъӕппӕристӕ адӕмы зӕрдӕйыл ӕмбӕлынц, ӕмӕ цы ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ уӕм ис, цы проекттӕ ӕрхъуыды кӕндзыстут, уыдон кӕддӕриддӕр царды ӕххӕстгонд куыд цӕуой, ӕмӕ мах та сымахӕй сӕрыстыр куыд уӕм. Сымахӕн та уӕ бон уӕ ахуыргӕнджытӕн бузныг зӕгъын куыд уа, кӕй уӕ сахуыр кодтой, уый тыххӕй. Сымахӕн та зӕгъын бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ нын уӕхи кӕй бацамыдтат ӕмӕ уӕ проекты тыххӕй, уӕ куысты тыххӕй кӕй радзырдтат, уый тыххӕй. Бузныг. Ныртӕккӕ цалдӕр минуты уыдзӕн рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Донарӕхӕй ӕнӕдон. Заводы поселочы цӕрджытӕй ахӕм ныхӕстӕ арӕх фехъусӕн ис. Уыимӕ иу ӕмӕ дыууӕ азы нӕ. Цӕмӕн афтӕ дзурынц ӕмӕ ахӕм уавӕр цӕмӕн сӕвзӕрд, уый абон сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Нӕ фарстытӕн дзуаппыты райсыны тыххӕй абон ныхас кӕнӕм не студийы. Не студийы уазӕг уал у Цӕгӕраты Руслан, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты цӕгатирыстойнаг хайады ӕмсӕрдар. Алы бон ӕгас нӕм цы, Руслан? Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм юристмӕ ӕмӕ нын уыдзӕн бастдзинад заводы поселочы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ. Уымӕй уӕлдай ма заводы поселочы цӕрджытӕй кӕд искӕй бафӕнда, ӕрмӕг систам, фӕлӕ уӕддӕр исты фарстытӕ фӕзына нӕ уазджытӕм кӕнӕ уӕ фӕбӕлвырддӕр кӕнын фӕнддзӕн цавӕрдӕр фарста, уӕд уӕ бон ӕрбадзурын у комкоммӕ телефоны номырӕй 72 28 86. Иу хатт ма йӕ зӕгъдзынӕн, 72 28 86. Руслан, иугӕр нырма уал иунӕг дӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уавӕр дӕуӕн зонгӕ у. Уыимӕ канд заводской цӕрджыты охыл нӕ, фӕлӕ цӕмӕй хуыздӕр бамбарай уавӕр, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй бакӕсӕм Саулаты Дзерассӕ цы сюжет систа, уымӕ, стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ уым цыдӕртӕ базондзыстӕм, фылдӕр та ныхас кӕндзыстӕм адӕмӕн баххуыс кӕныны тыххӕй. Табуафси. Къаннӕг цыбыр уынг, хӕдзӕртты раз аивӕй зайынц дидинджытӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ. Фӕлӕ хӕстӕгдӕр бацӕугӕйӕ тынг хорз зыны, кӕй фӕбур сты. Сӕрдыгон тӕвд бонты къӕвда арӕх нӕ вӕййы ӕмӕ сын нӕ фаг кӕны, дон та сӕм хӕццӕ нӕ кӕны. Уӕвгӕ, цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сын сӕхицӕн нуазынӕн дон куы нӕ ис, уӕд ма сӕ цӕхӕрадӕттӕм цӕмӕй базилой. Персаты Алинӕ ӕртӕ азы размӕ смой кодта заводы поселокмӕ. Фыццаг аз цӕхӕрадоны куыстытӕм дысфӕлдӕхтӕй бавнӕлдта. Ныссагъта дзы бирӕ халсартӕ, фӕлӕ йын бахус сты. Дон нӕ уыд. Ӕддейы 37, 38 градусы тӕвд куы уа, уӕд хӕдзары мидӕг та нӕй дон, насосимӕ дӕр мах хъуамӕ цы кӕнӕм? О, нуазынмӕ балхӕндзыстӕм, кӕм минеральный дон ис, уӕййаг кӕм цы, фӕлӕ цӕмӕй сӕрдыгон дӕхи хотя бы ма ныннайай, уый куыд? Заводы поселочы Первомайскийы уынджы цӕрджытӕ иухуызонӕй зӕгъынц, дон сӕм куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕлы, уый никуы хъуыды кӕнынц. Зымӕгмӕ донцъирӕнты руаджы уавӕр гыццыл фӕхуыздӕр вӕййы, сӕрдыгон та уыдонимӕ дӕр дон ӕндахы халау кӕлы. Устытӕ фехсӕм афтӕ, ӕхсӕвы часыл дон куы рауадзынц, уӕдмӕ боны мидӕг дӕм цы сӕмбырд уа, уыдон райдайӕм ӕхсын ӕхсӕвыгон. Уый тыххӕй мӕ сӕ кӕхцы дӕр сӕ нӕ ныхсна, кӕм ӕй ӕнхъӕвзын хъӕуы, кӕм цы, мӕ уыйас дон та нӕ бон нал ӕмбырд кӕнын, цас сӕмбырд кӕндзыстӕм. Иннӕтӕ кӕд парахат цардмӕ бӕллынц, уӕд ацы поселочы цӕрджыты бӕллиц у донӕй бафсӕдын, фаг сӕм куыд уа. Ныртӕккӕ та сӕ царды фӕтк ӕнхъӕлмӕкӕсджыты хуызы у. Арӕзт у доны хъомысмӕ гӕсгӕ. Дыууӕаздзыд сывӕллоны сыстын кӕнын фондз сахатыл, цӕмӕй йӕ цынайон. Ӕмӕ та ӕнӕхъӕн бон афтӕ. Кӕм ыл иу чашкӕйы дзаг дон бакалдзынӕ, гыццыл йӕ рыгтӕ ӕркӕлой, йӕхи руазал кӕна, зӕгъгӕ. Заводы поселочы цӕрджытӕ донхъуаг иу ӕмӕ дыууӕ азы не сты. Уымӕ гӕсгӕ йын бирӕтӕ фидгӕ дӕр нал кӕнынц. Кӕд нӕй, уӕд цӕмӕн фидӕм, зӕгъгӕ. Фӕлӕ чи фиды, ахӕмтӕ дӕр дзы ис. Ӕххуысагур ӕмӕ уавӕр аивынӕн Первомайскӕйы сыхы цӕрджытӕ ма кӕй дуар бахойой, уый нал зонынц. Дзуапп сын ничи дӕтты. Ам стӕм заводскоймӕ хауӕм, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн заводскойы дӕр нӕ хъӕуӕм, Колонкӕйы дӕр нӕ хъӕуӕм, Михайловский. Нӕ зон, ӕр депутаты куы равзарӕм, уӕд нӕм ссӕуӕм, афтӕ зӕгъыс, дам, водоканал нӕ кусӕн, дам, бауи кӕндзӕн водоканал кусджытимӕ. Мӕнӕ водоканал кусджытӕ зӕгъой, нӕ Хъӕуы цӕрджытӕй нӕм хъаст куы рбацыд, уӕд не сфӕлдыстадон къорд райдыдта хъӕуы администрацимӕ хӕтӕлӕй дзурын. Афтӕ уыд цалдӕр кусгӕ боны, фӕлвӕрдтой улӕфӕн бонты дӕр, фӕлӕ сын дзы ницы бантыст. Абон у къуырисӕр, дыууын дыккӕгӕм август, рӕстӕг 13 сахаты дӕс минуты хъуаг. Не сфӕлдыстадон къорд ӕрбацыдис хъӕумӕ, ссыдыстӕм администрацимӕ, фӕлӕ та нын дзуапдӕттӕг ничи разындис. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та администрацийы сӕргълӕууӕг бынаты нӕ разынд. Дзуапп нын радтой, ам нӕй, кӕд уыдзӕнис, уый нӕ зонӕм. Цымӕ хъӕуы цӕрджытӕ та куыд арӕх фехъусынц ахӕм дзуапп? Дон цӕуыннӕ ис ӕмӕ йӕ аиуварс кӕнынӕн цы хъӕуы, уый цӕрджытӕ куы зониккой, уӕд ыл, чи зоны, сӕхӕдӕг дӕр бакусиккой. Ныр та уал ӕхсӕвы дыууӕ сахатыл сыстынц ӕмӕ райдайынц сӕ хӕдзӕртты куыстытӕ, ӕфснайынц, ӕхсынц ӕмӕ дон ӕмбырд кӕнынц. Цы загъдӕуа? Саулаты Дзерассӕ, Бзыккаты Алана, национ телекомпани «Осетия, Ирыстон». Дзерассӕйы рмӕгмӕ кӕсгӕйӕ мӕхӕдӕг дӕр ууыл ахъуыды кодтон. Дыууын фыццӕгӕм ӕнус, фӕлӕ хатгай адӕймагмӕ афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ тагъд бирӕты бахъӕудзӕн сӕ кӕртыты цъайтӕ къахын, цӕмӕй сӕм дон уа. Афтӕмӕй та нӕ студийы уазджытыл бафтыди, ӕмӕ уын ӕй бацамондзынӕн. Ӕрбацыди нӕм махмӕ фембӕлынмӕ, ныхас кӕнынмӕ ӕмӕ заводы поселочы цӕрджытӕн мӕнӕ сӕ фарстыты фӕдыл дзуапп раттын ӕмӕ бамбарын кӕнын Санахъоты Георгий, юрист. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ дӕумӕ кӕсгӕйӕ ӕнӕахъуыдыгӕнгӕ нӕ фӕвӕййӕм, ис, ӕртӕккӕ нӕ чызджытӕ дӕр равдисдзысты, ис федералон закъон, хины федеральный закон о водоснабжении и водоотведении. Ис республикӕйы закъон дӕр, уый дӕр афтӕ хины, ӕмӕ сӕ сӕйраг хӕс цавӕр у? Адӕмӕн хъуамӕ коммуналон лӕггӕдтӕ ӕххӕстгонд цӕуой, уыимӕ хӕрзхъӕд лӕггӕдтӕ. Йӕ кӕд бӕлвырдӕй доны кой кӕнӕм, уӕд доны домӕнтӕ цавӕр сты? Хъуамӕ бӕзза нуазынӕн, уа сыгъдӕг ӕмӕ цӕуа ӕнӕкъуылымпытӕй. Куыд уынӕм, афтӕмӕй уыцы хорзӕхтӕй заводы поселочы цӕрджытӕ се ппӕт нӕ, фӕлӕ сӕ кӕцыдӕр хай цух сты. Сӕ бартӕ куыд бахъахъхъӕной? Фыццаджы уал Фидын сӕ хъӕуы? Фидын сӕ хъӕуы, Джини. Дон сӕм куы сауӕгъи уӕд. Фӕлӕ доны хорздзинӕдтӕ сын кӕй нӕй, уӕд фыццаг уал хъуамӕ уыцы сӕрджытӕ иуылдӕр ӕртымбыл уой ӕмӕ коллективно гӕххӕтт ӕрфыссой администрацимӕ, водоканалмӕ. О, ба сӕ проблема кӕй нӕ хъӕуы, шы у ауыл уыцы гӕххӕттыл иуылдӕр ӕй ну, сдариддӕр, сӕмӕйдӕриддӕр хо тыхсынц, тыхсынц, аудӕттӕ иу дӕр хъуамӕ ныффыссой уыцы гӕххӕттыл, мӕ цы арвиттой гӕххӕттыл, дыууӕ экземпляр скӕной гӕххӕтмӕ, сӕмӕ иу экземплярыл цы уа, ӕви почтӕ квитанци кӕй арвыстой, ӕви штамп. Ома йӕ администрацийы хыгъды кӕй сӕвӕрдтой. Сӕмӕй сыххӕст кӕной сӕ проблем, сӕмӕй уже проблема ма уа, доны проблема ма, ма сын куы сыххӕст уа. Кӕд сыл ахӕм бӕлвырд радтой ма ома тыхсгӕ ма кӕнут цӕрджытӕ ва хъуыддагон сараджыстӕм, ӕви кӕд зӕгъой, уӕд все. Фӕлӕ кӕд нӕ, кӕд сын жауап дӕр ма радтой, кӕннод, кӕннод сын афтӕ куы зӕгъой, ма сын ницы гӕнӕн сын ницы аразын, уӕд хъуамӕ уый фӕстӕ исковое заявление скӕной ма арвитой тӕрхонадмӕ. Мӕ исковой ма хъуамӕ бафтауой фыццаджы уал къамтӕ, хъуамӕ къамтӕ сисой. Къамтӕ уӕртӕ уӕхӕдӕг дӕр федтат? О, видеоматериал дӕр ӕмӕ сӕ къухӕрфыстытӕ алкӕмӕй дӕр. Ерсалмӕ демӕ ныхас кодтам, уӕд мӕм амонынц, ома бастдзинад ис хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ. Афтӕмӕй Дзерассӕ загъта, ивгъуыд къуырийы кӕрон дзырдтам, мӕнӕ бахаудыстӕм администрацимӕ, къуырисӕры дӕр бынаты нӕ разынд, фӕлӕ ныр рӕстӕг разынд адӕймагӕн махимӕ аныхас кӕнынӕн, ӕмӕ йын ӕвӕццӕгӕн ӕгас цуай зӕгъӕм. Дӕ бон хорз! Изӕр хорз. Де зӕр хорз, бацамонон дӕ, нӕ, кӕд растӕн, кӕд фӕрӕдзион уӕд иумӕ сраст кӕн. Джиголаты Батрадз, заводы поселочы администрацийы сӕргълӕууӕг. О. Батрадз, ер дӕхӕдӕг дӕр бакастӕ ӕрмӕгмӕ, мӕнӕ ер юристмӕ дӕр байхъуыстай, ӕртӕккӕ ма Русланмӕ дӕр байхъусдзыстӕм. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй Заводы поселочы ацы фарста иумӕ дыууӕ азы нӕй, дӕс азӕй фылдӕр тыхсынц адӕм, дон сӕм кӕй нӕй, уымӕй. Нӕ? Мӕнӕ Георгимӕ байхъусгӕйӕ, юрист ма загъта, адӕм хъуамӕ ныффыссой гӕххӕтт. Цал хатты уӕм ныффыстой цӕрджытӕ ахӕм гӕххӕттытӕ? Фыстой, доны тыххӕй нӕм фыстой, арӕх администрацимӕ дӕр фыстой, фӕлӕ афтӕ нӕ зӕгъдзынӕн, мӕ куыст нӕ цӕуы. ӕви водоканал дӕр сӕ нӕ кусы, ӕви куыд? Куыст цӕуы мах арӕх водоканалы хицауимӕ связывал стӕм, Дойат Сергей мӕм арӕх фӕдзуры, куыд у доны хабар. Мӕхӕдӕг дӕр ам цӕрын, Заводскойы. Мӕ Дӕхимӕ дон ис? Мӕнмӕ дӕр ӕвзӕр цыди дон, колонкӕйы не ссыгътон. Мӕ бацыдтӕн водозабормӕ, мӕ уый мӕ цӕстӕй федтон, дополнительный скважинӕтӕ баиу кодтой. Стӕй махмӕ мӕнӕ Заводскоймӕ цы горӕтӕй цы труба цӕуы, доны труба, ууыл дӕр давлени фӕфылдӕр кодтой. Мӕ куыд зӕгъын ӕй хъӕуы, дон гыццыл фӕхуыздӕр и. Фӕлӕ Заводской кӕрӕтты чи цӕры, уынгты, уым ацы проблемӕ ис абон дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы проблемӕ у уый тыххӕй ӕмӕ адӕм сӕ цӕхӕрадӕтты дон куы пырх кӕнынц, афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ бӕласыл дон ма ма пырхтӕ, фӕлӕ дӕ хабар бакодтай мӕ фӕстӕмӕ ӕхгӕ. Фӕлӕ махмӕ куыд у, Ӕмӕ кӕс-ма, Батрадз, иугӕр адӕм сӕхӕдӕг не мбарынц, ӕвӕццӕгӕн ды администрацийы разамонӕг уый тыххӕй дӕ, ӕмӕ сӕ бадомай. Ӕрдӕбон дӕр ма ныхас кодтам, о, дӕ цӕхӕрадоны куыст хъуамӕ бакӕнай, ӕмбарӕм ӕй уый дӕр. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ домгӕ ды кӕнай. Кӕнӕ та адих кӕнут, сихоры онг ацы сыхы ис дон, фӕссихор та иннӕ сыхы. Цавӕр куыст бакодтат, цӕмӕй кӕнӕ радыгай исой цӕрджытӕ дон, кӕнӕ се ппӕтмӕ дӕр хӕццӕ кӕна? Ер собранитӕ дӕр кодтам, адӕммӕн дӕр дзырдтам, уӕ кърӕнттӕм кӕсут, уӕ куыст бакодтат мӕ йӕ ӕхгӕнут. Ӕз афтӕ зӕгъын, ам иу поселочы цӕрӕм, ам иу афтӕ дӕр зӕгъдзынӕн, иу бинонтӕ стӕм. Мӕ хъомӕ ды дӕхи кой ӕмӕ дӕ сыхагы кой дӕр ракӕнай. Батрадз, нӕ мӕ мбарыс. Бӕлвырдӕй йӕ зӕгъӕм, адӕм коммӕ нӕ кӕсынц. Ды цы бакодтай, цӕмӕй уавӕр аива? Уер ам и 5000-ӕй фылдӕр хӕдзӕрттӕ Заводскойы. Мӕ алы хӕдзармӕ дӕр бацӕуын, мӕ нӕдӕр дӕр участковыймӕ бацу, фӕстӕмӕ огород фен пырх кӕны ӕви нӕ кӕны. Эрӕй куы фӕрсай, мӕ афтӕ дзурынц, о, нӕ ӕз дон ӕхгӕдтон, ӕз донимӕ доны. Эрӕй адӕмимӕ куыд дзургӕ, уый. Ӕмӕ ма дӕ уӕд афӕрсон, Дон чи пырх кӕны йӕ цӕхӕрадӕттыл ӕмӕ хъомыс къаддӕр кӕй аххосӕй кӕны, уыдонмӕ счетчиктӕ ис сӕ хӕдзӕртты? Бирӕтӕм и, бирӕтӕм нӕй. Бирӕтӕм счетчиктӕ нӕ Ды сӕ сбӕрӕг кӕныс, доны хӕрдзтӕн ӕххӕстӕй фидынц? Уӕдӕ куыд фидынц? Мӕнӕ ам доны фидынц мӕ фарстон, мадам. Фидынц бирӕ, ну, Как сказать? Ис ма мӕм цалдӕр. Кӕд сымахмӕ дӕр фарстытӕ ис, уӕд та буафси. Батрадз, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уый сӕрдыгон вӕййы уыцы къуылымпыдзинад ӕви фӕззӕджы, зымӕджы дӕр афтӕ вӕййы сӕрдон уавӕр? Нӕ, вӕййы. Ир мӕнӕ иуӕндӕс фӕстӕ дзӕбӕх та уыдзӕни дон. Мӕ уаргӕ куы кӕна, уӕддӕр уже дзӕбӕх цӕуы дон. Мӕнӕ сӕрды именно мӕнӕ сӕрды афтӕ. Цымыдисаг ма цы у, Батрадз, уый дын зӕгъон, цыппӕрӕмы сымахмӕ куы бадзырдтам администрацимӕ, уӕд ма йӕ фӕстӕ бӕрӕг кодтам уавӕр ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ дон хуыздӕр цӕуын райдыдта. Цымӕ цӕмӕн афтӕ рауад, нӕ йӕ зоныс? Абон дон гыццыл фӕхуыздӕр и. Абон нӕ уыди, уый цыппӕрӕмы райдыдта. Ну, ӕз ӕй абоны бонӕй дзурын, нӕ, афтӕ. Мӕ ӕз ӕй загътон, водозаборы баиу кодтой дополнительный скважина. Ӕз ӕй федтон. Стӕй ма мӕнӕ горӕтӕй махмӕ цӕуы труба, доны труба дополнительный. Ауыл дӕр фӕфылдӕр кодтой давлениемӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй гыццыл дон фӕхуыздӕр и. Ӕмӕ уӕд цӕрджытӕ афтӕ цӕмӕ зӕгъынц, ӕмӕ кӕд скважинӕ скодтат, уӕддӕр уавӕр нӕ фӕхуыздӕр, зӕгъгӕ? Уымӕ та йӕ дзурын, уый чи дзуры, уыдон сты, мӕнӕ кӕрӕттӕ чи фӕцӕры, хъӕуы кӕрӕтты. Уыдонмӕ дон нӕ фӕхӕццӕ кӕны. Бынтондӕр кӕмӕ нӕ хӕццӕ кӕны? Давлени, о, давлени, цӕмӕй давлени труба цы уа, ды хъуамӕ дон скӕнгӕ, ну, дӕ хабар бакодтай мӕ сыфтӕ фӕстӕмӕ дӕ дон. Ӕз, ну, ӕз, мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Стӕй ма иу хабар, мах доны хӕдзарадмӕ куы бадзырдтам, уӕд уым нӕ зыдтой ацы фарстайы тыххӕй. Сӕ гӕххӕттытӕм гӕсгӕ, заводы поселочы алцыдӕр хорз у ӕмӕ цӕрджытӕ донхъуаг не сты. Цымӕ цӕмӕн афтӕ рауад? Нӕ зонын, афтӕ цӕмӕ рауад, фӕлӕ стӕй зӕгъын, мах директоримӕ, хицауадимӕ постоянно стӕм на связи. Ма уый дӕр мӕ фӕрсы, куыд у хабар, ӕз дӕр ын фӕрсы, фӕрсын, куыд у, куыд цы саразӕм, куыд саразӕм. То есть мах кӕрӕдзимӕ постоянно, уый дӕр мӕм иу хатт, дыууӕ хатт дӕр не, ну, ӕрцӕуы ардӕм рабадтой мӕ. Бӕргӕ хорз уаид, ныртӕккӕ ам нӕ фарсмӕ студийы куы уаис, уӕд цӕмӕн уый дӕр фӕбӕлвырддӕр кӕндзынӕн. Бӕргӕ хорз, фӕлӕ ма мӕнмӕ гӕсгӕ фембӕлдзыстӕм. Фарста ахӕм. Ныртӕккӕ цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, мах ӕрмӕг систам. Доны хӕдзарады зӕгъынц, мах ацы фарстайы тыххӕй нӕ зонӕм, заводы поселочы алцыдӕр хорз у. Ды та дӕ хъӕуы администрацийы разамонӕг. Абонӕй фӕстӕмӕ хуыздӕрырдӕм исты аивдзӕн? Аивдзӕн, ӕуыл кусдзыстӕм, нӕмӕнгӕй. Ай у, ноджыдӕр ӕй зӕгъын, ай у мӕ поселок, мӕ ууыл кусдзыстӕм. Зоны дзурын аивдзӕн. Хорз, дӕ ныхасыл дӕ ӕхсӕм. Ныртӕккӕ уал бастдзинад гыццыл фехалдзыстӕм, уый дӕр бамбарын кӕндзынӕн. Ныртӕккӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иу дзӕнгӕрӕгмӕ, уый та не мкусӕг, доны хӕдзарадмӕ чи дзырдта, уый, ӕмӕ кӕддӕра уымӕн та цы дзуапп радтой. Уымӕ гӕсгӕ, зӕгъын, Батрадз, хорз уаид, ныртӕккӕ ам куы уаис ӕмӕ дӕхӕдӕг куы хъусис ӕппӕт ныхӕстӕм, афтӕ комкоммӕ уӕд. Фӕлӕ дард ма ацу, уӕддӕр ма, чи зоны, ныртӕккӕ телефонӕй бастдзинад сараздзыстӕм ӕмӕ ма ногӕй ныхас кӕндзыстӕм. Ныртӕккӕ уал бузныг ӕмӕ уал нӕ уазджытимӕ студийы аныхас кӕнӕм. Мах та уӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм нӕ продюсеры дзӕнгӕрӕгмӕ, уый та цалдӕр боны хъавыд бадзурынмӕ доны хӕдзарадмӕ ӕмӕ Ктраумӕн та цавӕр дзуапп радтой. Ныртӕккӕ уал уавӕр сымах бамбӕрстат, нӕ? Ӕнӕзонгӕ уын нӕу. Уӕвгӕ, хъыгагӕн, заводы поселочы цӕрджытӕ цы уавӕртӕ сты, ахӕм хъӕутӕ бирӕ ис, уый Заманхъул дӕр, Цӕлыкк дӕр, бирӕ цыдӕртӕ, бирӕ цыдӕртӕ. Сымах Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронт. Ер зӕгъӕм, ахӕм хъаст сымахмӕ куы рбацӕуы, уӕд сымахӕн уӕ бон цӕмӕй фӕкӕсын у цӕрджытӕм? Мах фыццаджыдӕр ацӕуӕм, фенӕм ӕй бынаты ӕмӕ куы сбӕлвырд вӕййы мӕнӕ афтӕ у, уӕд фыццаджыдӕр райдайӕм администраци. Мӕнӕ хӕрзрӕджы дӕр нӕм иу ахӕм хабар уыди, ныццыдыстӕм, уым дӕр дон нӕ фаг кӕны, уым дӕр цалдӕр скважинӕйы хъӕуы ӕмӕ дзы иу нӕ кусы, иннӕмӕн йӕ насос нал куыста. Ӕмӕ йыл ууыл иумӕйаг ӕртӕккӕ паддзахад дӕр архайы, район дӕр ӕмӕ йыл кусын райдыдтой. Мах ныццыдыстӕм, дон нӕ фаг кодта, ӕмӕ уал рӕстӕгмӕ цӕмӕй сын дон алы бон ласой скӕнын кодтам. Ӕмӕ алы фарстайӕн дӕр ис дзуапп, ис ын, куыдӕй саразай, уый ӕмӕ йыл кусын хъӕуы. Фӕлӕ фыццаджыдӕр райдайын хъӕуы хъӕуыхицауадӕй, районӕй, ма дӕр кӕм ис къуылымпыдзинад, уый хъӕуы бамбарын ӕмӕ йӕ алыг кӕнын. Мах, ӕвӕццӕгӕн, Алагиры районӕй фылдӕр дон никуы Ирыстоны, фӕлӕ уым дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ кӕмдӕрты вӕййы ӕмӕ сыл ӕртӕккӕ бӕстонӕй архайынц, хӕтӕлтӕ ивынц, ног проекттӕ скодтой, хохӕй дон рауадздзысты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕртӕккӕ тынг мӕнӕ хӕрзӕг хца дӕр радтой, стӕй уыцы хца мӕнӕ куы фӕзӕгъынц, хца нӕм нӕй, хца паддзахадмӕ ис. Фӕлӕ хъӕуы скӕнын проект, хъӕуы бацӕттӕ кӕнын, кӕмдӕр софинансировани цыдӕртӕ дзы вӕййы, хъӕуы адӕмы ссарын, чи сӕ кӕндзӕн, уыцы хца хъӕуы рласын ӕмӕ сӕ афоныл скӕнын. Уыдон иумӕ бирӕты бон нӕ вӕййы, чи йӕ ныфс нӕ фӕхӕссы, ахӕм адӕм дӕр нӕм ис ӕмӕ зоны ӕмӕ нӕ кӕцӕй райсгӕ сты, уый, фӕлӕ дзы уый фӕстӕ дзуапп дӕттын хъӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй дзуапп ма дӕттай, бӕсты ма ницы скӕндзӕн. Афтӕ дӕр, о, афтӕ ӕнцондӕр у, фӕлӕ уӕддӕр сӕ кӕнын хъӕуы. Мӕртӕккӕ бӕстонӕй сӕ уыцы архайд ӕрмӕ Заманхъулырдӕм. Йе зӕгъӕм, сымах ныртӕккӕ ацӕудзыстут заводы поселочы райсом программӕйы фӕстӕ уавӕр уын зонгӕ у, ӕмӕ йӕ сбӕрӕг кӕндзыстут. Ӕмӕ ма мын ӕхсызгон цы у, ды юридикон фарстаты сымах ӕцӕгӕн хуыздӕр зонут, ӕз та сӕ ахуыр кӕнын программӕтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ мӕнӕ алыхуызон юридикон сайттӕ дӕр бирӕ ис ӕмӕ бакӕсӕн ис, ныртӕккӕ дӕр нын равдисдзысты, ай нӕ, фӕлӕ иннӕ. Ома, бӕлвырд цӕрӕн бынатмӕ, хъӕу уа, поселок, город, исты доны фарстатӕ, доны фарстатӕ куы фӕзынынц, уӕд сын фыццаджыдӕр дзуапп дӕтты администрацийы сӕргълӕууӕг. Нӕ, уымӕн дӕр нын ис закъоны проект, уымӕ дӕр гыццыл фӕстӕдӕр ӕркӕсдзыстӕм, фӕлӕ. Дзуапдӕттӕг у хъӕуы администраци. Уый сбӕлвырд кодтам. Батрадз, кӕд нӕм хъусыс, уӕд дӕ бӕлвырд ӕмӕ бӕстон уымӕн фарстон. Уымӕн ӕмӕ алцыдӕр дӕуӕй цӕуы ӕмӕ дзуапдӕттӕг ды уыдзынӕ. Ныр та нӕм ис бастдзинад нӕ продюсеримӕ, ӕрдӕбонӕй нӕ загътон доны хӕдзарадимӕ дзырдта, зӕгъгӕ, ӕмӕ уым та цы дзуапп фехъуыстам ӕмӕ кӕрӕдзиуыл куыд бадынц хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕ ӕмӕ горводоканалы специалисттӕ. Алло? Дӕ бон хорз, Жанна. Де зӕр хорз, Хетӕг. Абон дӕ федтон, фӕлӕ ныртӕккӕ бастдзинадӕй ныхас кӕнӕм. Иу хатт ма алы бон ӕгас цу. Хетӕг, программӕмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд мах дӕр нӕхи хсӕн рагацау ныхас кодтам ӕмӕ йӕ зонын, бахаудтӕ доны хӕдзарадмӕ. Заводы поселокмӕ дон чи уадзы, уыцы куыстуат. Ӕмӕ дын цы дзуапп радтой, цӕуынӕ ис заводы поселочы цӕрджытӕм дон? О, раст дзурыс. Бахаудтӕн сӕм, дзырдтон сӕ пресс-службӕмӕ. Пресс-службӕ бацыдис хицаумӕ. Хицау загъта, алцыдӕр хорз у, сӕвӕрдтам дзы мӕнӕ дополнительный скважина кӕй хонынц, ахӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ дон алкӕмӕ дӕр цӕуы, фӕлӕ хъыгагӕн, уый фӕстӕ куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ Дон бирӕ хӕдзӕрттӕм нӕ цӕуы, бирӕтӕ тынг цух сты донӕй. Уыцы хабар тыххӕй дӕр ын фехъусын кодтон, кӕй дзы нӕй дон, ныр дӕр ма уыцы проблемӕ цӕрджыты кӕй тыхсын кӕны. Фӕлӕ, хъыгагӕн, специалист нӕ радих нын кодта, кӕцы бӕстондӕр ӕрдзурдзӕнис нӕ студийы. Ӕмӕ цӕуылнӕ радих кодтой? Нӕй сӕм ахӕм специалисттӕ ӕви ӕндӕр аххосаг ис? Мӕнмӕ гӕсгӕ, хаттӕй-хатт дӕ фарстамӕ гӕсгӕ уый аххосӕгтӕ дзы бирӕ и. Йе сӕм иронау чи дзура, ахӕм нӕ вӕййы, йе сӕ куысты тыххӕй уыйбӕрц нӕ зонынц, йе сӕ куысты исты хъӕндзинӕдтӕ и, кӕцытӕ сӕ бон нӕу раргом кӕнын. Нӕ сӕ фӕнды, нӕ? Да. Ӕмӕ дӕумӕ цавӕр хъуыды фӕзындис? Ерды сӕ иутимӕ дӕр ныхас кодтай, иннӕтимӕ дӕр. Дон кӕм фесӕфти? Хъӕумӕ бацӕуон ӕви доны хӕдзарадӕй нал рацыд? Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъӕуы цӕрджыты аххосаг дӕр дзы ис, фӕлӕ сӕ аххосджын кӕнӕн дӕр нӕй. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы мидӕг куы цӕрай, уӕд дӕ цӕхӕрадонмӕ куы нӕ базилай, хъӕуы цӕрджытӕ арӕхдӕр пайда кӕнынц сӕ цӕхӕрадоны халсартӕй. Фӕлӕ ныртӕккӕ та афтӕ сын рауад, нӕй сӕм дон ӕмӕ бӕстӕтӕ бахус сты. Уымӕ гӕсгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, куыддӕр афтӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй дзы алкӕмӕн дӕр дон фаг кӕна. Ӕрмӕст сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма цӕхӕрадӕтты дӕр. Бузныг, Хетӕг. Бузныг, бастдзинадмӕ кӕй рацыдтӕ, уый тыххӕй. Хорз изӕртӕ ӕрвит ӕмӕ бузныг, махӕн дӕр дзуапп кӕй радтай, уый тыххӕй. Дзӕбӕх ут. Дзӕбӕх у, хӕрзизӕр. Ерӕй сымах дӕр фехъуыстат, доны хӕдзарады афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ махмӕ ахӕм хъаст не рбацыди, мах донцъирӕн сывӕрдтам, мах скважинӕ скодтам, дон хъуамӕ уа. Цӕрджытӕм дон нӕй. Кӕд скважинӕ сывӕрдтой, уӕддӕр. Ер сӕ бон куыд архайын у? Ӕви ноджы ма ахъуыды кодтон, Батрадз куы дзырдта, хъуыдыйӕ бафӕрсын, ома кӕд сӕрджытӕ сын гӕххӕттӕй ӕрвитынц, уӕд ма сын дзуӕпптӕ дӕттынц. Ӕмӕ ма кӕд ӕртӕккӕ ӕрбадзурид Батрадз, кӕд нӕм хъусыс, уӕд ӕрбадзур, уымӕн ӕмӕ ма фарстатӕ фӕзындысты. Хорз? Дарддӕр хъусӕм уыцы иу аххосаг, ома хъӕу дыууӕ дихы у. Иутӕ сӕ цӕхӕрадӕтты куыст кӕнынц ӕмӕ сӕм дон ис, иннӕтӕм дон нӕ хӕццӕ кӕны. Ӕз та бары-нӕбары хъуамӕ фидон коммуналон лӕггӕдтӕн. Афтӕ нӕу, ӕмӕ цӕмӕй мӕ бон мӕ бартӕ бахъахъхъӕнын уа, уый тыххӕй мӕ цы бакӕнын хъӕуы? Юридикон домӕнтӕм гӕсгӕ. Ермӕм, зӕгъӕм, счетчик нӕй. Нӕй. Уымӕн ӕмӕ уый дӕр зынаргъ у, ма алкӕй къух нӕ амоны счетчик сӕвӕрын. Счетчик ӕвӕрынмӕ сӕрджытӕ уыйыл ма хъуамӕ тыхсой, уый тыххӕй ма-иу водоканалы хъӕуы уыцы счетчик баивын. Ма-иу сӕ кусджытӕй хъуамӕ аудӕттыл архайой фыццаг балет. Иу хатт ма уӕдӕ фӕбӕлвырддӕр кӕн, нымайӕн прибортӕ хъуамӕ чи балхӕна ӕмӕ сӕ чи сӕвӕра йӕ хӕдзары? Водоканал. Водоканал сӕ хъуамӕ балхӕна. Ӕрбацӕуа адӕймагмӕ ӕмӕ сӕ сывӕра. Адӕймагӕн сӕрджытӕн хъуамӕ зӕгъой, мӕнӕ уын нӕуӕг счетчиктӕ, закъонмӕ гӕсгӕ нӕуӕг счетчиктӕ хъӕуы, цӕмӕй бахӕзӕртты уой, цӕмӕй сӕхӕдӕг сывӕрой. Уӕдӕ сӕ цӕрджытӕн кӕй ӕлхӕнын кӕнынц, уый раст нӕу? Куыд юрист, афтӕ дӕ фӕрсын. Нӕу, нӕу. Нӕ. Хъуамӕ сӕ доны куыстуат балхӕна ӕмӕ сӕ сфидар кӕна. Уый горӕты цӕрджытӕн дӕр ӕмӕ хъӕуты цӕрджытӕн дӕр ӕви ӕрмӕстдӕр хъӕуты? Горӕтӕн дӕр ӕмӕ хъӕутӕн дӕр. Се ппӕтӕн дӕр. Йе рмӕм, зӕгъгӕ, счетчик нӕй нымайӕн прибор, уӕд та хъуамӕ куыд архайон? Мӕ бартӕ куыд бахъахъхъӕнон, ома мӕм дон нӕй? Уый дӕр хъуамӕ гӕххӕтт ныффысса водоканал. Уый тыххӕй ӕмӕ водоканалӕн ис договор на обслуживание. Мӕ ахӕм договормӕ гӕсгӕ-иу сын фыст вӕййы шы хӕзӕртты, шы хъӕуты сӕ куысти, сӕ куыст кӕм дарынч, мӕ шы иуджы хъӕуы сӕвӕр счетчиктӕ иуджы хъӕуы сывӕрын мӕ и так далее. Куыд нын ӕмбарын кӕныс, афтӕмӕй хъӕуы цӕрджытӕй чидӕр ӕрбадзырдта ӕмӕ уымӕ дӕр байхъусӕм, нӕ? Алло? Уӕ бон хорз. Кӕй бон уый хорзӕх? Дӕ ном ма нын бацамон дӕ хорзӕхӕй. Мӕ ном хуыйны Алина, дӕн ӕз Персатӕй. Ис мӕм ахӕм фарст. Рельсыты раз аразынц ныртӕккӕ автомойкӕ. Кӕд махмӕ дон нӕй, уӕд рельсыты раз цы автомойкӕ арӕзт уыдзӕн, уый цӕмӕй кусдзӕн? Алинӕ, дӕ маст дын ӕмбарын, фӕлӕ хъыгагӕн, адон уӕ районмӕ ӕмӕ уӕ горӕтмӕ бар ницы дарынц ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн зынтӕй зӕгъдзысты, уырдӕм дон кӕцӕй цӕуы, уый. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ Русланӕн уыцы фарста ахъуыдыйаг у, нӕ? Уымӕн ӕмӕ Алинӕ разӕгъы, иугӕр хъӕуы цӕрджытӕн дон нӕ фаг кӕны, уӕд машинӕтӕ хсынӕн дон кӕм ссардзысты? Кӕсын ӕм хъӕуы, уырдӕм дон кӕцӕй цӕуы, уый тыххӕй ма Ӕр Заводской хауы Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕмӕ йӕм дон кӕд Дзӕуджыхъӕуӕй цӕуы, стӕй сӕхи скважинӕтӕ рельстӕм хӕстӕгдӕр у Михайловский дӕр ӕркӕмӕ хауы, стӕй дзы дон кӕцӕй цӕуы, уый нӕ зонын. Сӕ пропискӕмӕ гӕсгӕ Гӕнӕн ис, Заводскоймӕ ма уым хауынц? дон дӕр фылдӕр цӕуы. Афтӕ нӕ зӕгъынц, кӕмдӕрты фаг кӕны, кӕмдӕр нӕма. Мойкӕ чи кӕны, ӕз уый бынаты куы фыццаг уымӕй райдыдтаин, дон мӕм уыдзӕн ӕви нӕ. Мӕнӕ Мӕ гӕсгӕ иугӕр ӕз аразын, уӕд ӕй зонын, цы Ирон ӕмбисонд куы уыди, кройкӕ арӕзтой ӕмӕ сӕм дон куы нӕ уыди. Айдӕр афтӕ, мӕнӕ Ома дӕумӕ гӕсгӕ фыдӕнхъӕл фӕуыдзӕн? Нӕ йӕ зоны? Ӕвӕццӕгӕн ӕй зоны, уым дон ис, уый ӕндӕр дон куы нӕ уа, мӕнӕ цыхтам Мӕнмӕ гӕсгӕ кӕндзыстӕм йе хцатӕ нӕ хардз кӕнид уӕд арӕзтадыл. Ӕртӕккӕ уый чи кӕны, уыдон, фӕлӕ ӕмбарын ӕй хъӕуы, фаг дзы ис дон ӕви нӕ, стӕй йӕ фӕстӕ дӕр фаг суыдзӕн дон ӕви нӕ, ууыл дӕр бар куы исай администрацийӕ, уӕд ныффыссынц, араздзынӕн ам мойкӕ. Ӕмӕ администраци хъуамӕ фена, ам ацы бынат мойкӕ куы сараза, уӕд ын дон фаг уыдзӕн ӕви нӕ, стӕй йӕ фӕстӕ цы бауыдзысты иннӕтӕ. Кӕд фаг кӕны, уӕд табуафси Уым куыд уый нӕ зонын хабар, фӕлӕ уый дӕр хъӕуыхицауадӕй хъӕуы райдайын уыдоны бафӕрсын фаг Ӕмӕ та дӕ ныхӕстӕн ӕвдисӕн ис махмӕ юридикон сайттӕй информаци, ома ӕппӕт хъуыддӕгтӕн дӕр хъӕуы цы цӕуы, дон цӕуыл хардзгонд цӕуы, чи дзы пайда кӕны, уымӕн се ппӕтӕн дӕр дзуапп дӕтты, уыцы фарстатӕн се ппӕтӕн дӕр хъӕуы администраци. Руслан, мӕ ма дӕу афӕрсон, ома дӕуимӕ аныхас кӕнон. Иугӕр ныртӕккӕ мах ууыл архайӕм, ӕмӕ цӕмӕй хъӕутӕм адӕм фылдӕр аздахой се ргом, хъӕуты цӕрджыты нымӕцыл бафта, уӕд уыцы иу рӕстӕг уавӕртӕ хуыздӕр нӕ кӕнынц. Ӕмӕ иугӕр мӕн хъӕумӕ тӕрыс, мӕн фӕнды, фӕлӕ мын дзы дон, рухс, газ куы нӕ уа, уӕд дзы хъуамӕ цӕмӕ цӕрон? Иннӕрдыгӕй та ма ӕххӕст кӕнын райдыдтам программӕтӕ дӕр, нӕ алыхуызон освоение сельских территорий, комфортная среда ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕй уӕлдай ма сын ӕхцатӕ дӕр радих кӕнынц. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй суанг 2002 азӕй алы аз дӕр республикӕйӕн цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады рацарӕзтӕн ӕмӕ цалцӕгӕн радих кӕнынц ӕхца ӕмӕ гыццыл нӕ вӕййынц. Ӕмӕ мӕнӕ программӕмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ мӕ цӕст ӕрхӕцыд иу ӕрмӕгыл ӕрӕджы Сергей Меняйло ӕмӕ Сергей Степашин куы фембӕлдысты, уӕд ныхас кодтой сӕрмагондӕй мӕнӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады рацарӕзтыл ӕмӕ цас ӕхца радих кӕндзысты, ууыл. Уӕвгӕ бӕлвырд сты. Фӕлӕ Сергей Степашин загъта, ома ныртӕккӕ нӕ бӕстӕй радих кодтой бирӕ-бирӕ ӕхца ӕмӕ модернизацийӕн хъӕуы 70%. 70% хъӕуы баивын. Уымӕн ӕмӕ, цитатӕ, сты Советон Цӕдисы арӕзт ӕмӕ ныр базӕронд сты. Ӕрмӕстдӕр иунӕг фарста. Советон Цӕдис фехӕлдис кӕд ӕмӕ кӕд? Алы аз дӕр паддзахад радих кӕны бӕлвырдӕй цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады ивддзинӕдтӕн, цалцӕгӕн, рацарӕзтӕн, ног арӕзтӕдтӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр ӕхца. Уыцы 70% къаддӕр нӕ кӕнынц. Сымах бӕрӕг кӕнут уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ? Хъыгагӕн, сӕ нымадмӕ гӕсгӕ нӕ кӕнынц. Уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй, ӕвӕццӕгӕн, цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц нӕ вӕййынц. Иннӕмӕй та сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кӕнынц. Ер мӕнӕ ацы аз ис цы уынын, куыд аразынц, ер мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ фарон бӕстонӕй архайдтой Ногиры. Уый хъӕууон хӕдзарады программӕмӕ йыл бӕстон архайынц, стӕй ер мӕнӕ ацы аз Алагиры кӕсын ӕмӕ ӕртӕккӕ Алагир иууылдӕр скъахтой. Кӕрӕй-кӕронмӕ йӕ сӕйрагдӕр уынгтӕ иууылдӕр сты къахт, иууылдӕр ивынц, ӕмӕ дзы мӕнӕн ныр цы хӕтӕлтӕй мӕнӕ полимерный материалтӕй уыдон ӕмӕ сыл архайынц дзӕбӕх стыртӕ ӕмӕ иууылдӕр сӕ ныфс дарынц, уый фӕстӕ фӕхуыздӕр уыдзӕни. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр кӕны уавӕр, хъӕуы йыл архайын, фӕлӕ хъуамӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ цӕстӕнгас дарой ӕмӕ исты сӕ зӕрдӕмӕ куы гӕххӕтт фыссой ӕмӕ афтӕмӕй архайой. Кӕдӕм фыссой? Фыццаджыдӕр администрацимӕ хъӕуы уыдон дзуапп куы радтой, уӕд уымӕ гӕсгӕ дарддӕр архайын. Кӕд нӕ радтой, уӕддӕр дарддӕр уӕлдӕр уӕлдӕр ӕмӕ дзы ис прокуратурӕ, уымӕл ӕмӕ бирӕ хицӕуттӕй ӕмӕ уыцы фарста скӕнын уыдзӕн. Афтӕмӕй бахӕццӕ стӕм Георгий дӕумӕ ӕмӕ сӕ йӕ бӕлвырдӕй пункттӕм гӕсгӕ ранымайӕм. Адӕймагмӕ дон нӕй. Кӕдӕм хъуамӕ хъаст кӕна, кӕдӕм цӕуа ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фыццаджыдӕр администрацимӕ. Администрацимӕ дӕр, водоканалмӕ дӕр. Дон нӕй. Ӕз дӕр ӕй мӕхицӕн рауагътон гӕххӕттыл. Ды дзургӕ кӕн, ӕз та йӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн равдисдзынӕн. О, мӕнӕ йӕ ныртӕккӕ нӕ экрантыл дӕр уынӕм. Адӕм гӕххӕтт администрацимӕ, мӕ водоканалмӕ дӕр. Ӕркӕд водоканалимӕ сын договор и цӕрджытӕн, уӕд водоканал сын хъуамӕ дзуапп радта. Ӕркӕд дзуапп нӕ ратджыни сӕ проблемӕты тыххӕй, уӕд претензи хъуамӕ ныффыссы, уыцы претензи хъуамӕ, претензимӕ хъуамӕ къамтӕ ӕмӕ видеоматериалтӕ байвӕрой ӕмӕ сӕ арвитой. Кӕд ницы, уӕд уже хъуамӕ тӕрхонадмӕ иск, исковое заявление арвитой ӕмӕ прокуратурӕмӕ дӕр, цӕмӕй прокуратурӕ дӕр суд кӕд уа, о. Ома ныртӕккӕ заводы поселочы цӕрджытӕн нӕ бон цы бацамонын у? Фыццаджыдӕр фыссут, ныртӕккӕ ма иу хатт плазмӕйыл равдисдзыстӕм. Фыццаджыдӕр фыссынц курдиат хъӕуы администрацимӕ ӕмӕ доны хӕдзарадмӕ. Уырдыгӕй дзуапп куы нӕ райсой, уӕд юридикон гӕххӕттытӕм гӕсгӕ жилинспекцимӕ. Кӕд райдиануӕдмӕ сраст кӕн. Жилинспекцимӕ, Роспотребнадзормӕ, прокуратурӕмӕ ӕмӕ тӕрхондонмӕ. Афтӕ кӕрӕдзийы фӕдыл цӕуынц алыхуызон инстанцитӕ. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ заводы поселочы цӕрджытӕ фехъуыстой абон юрист ӕмӕ сын ӕхсӕнадон организацийы ӕппӕтуӕрӕсейон ӕхсӕнадон организацийы ӕмсӕрдар цы бацамыдтой, уый ӕмӕ сӕ бартӕй спайда кӕндзысты. Фӕлӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй ма ацы фарстамӕ раздӕхдзыстӕм. Ныр та уал уын зӕгъын, хӕрзизӕр, хорз хабӕрттӕ хъусут ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.